Альбом, посвящённый традиционной хакасской музыке, выпустили преподаватели Института искусств ХГУ. Прежде всего, его оценят музыканты, искусствоведы и те, кто интересуется национальной культурой. Презентация издания прошла в Национальной библиотеке, где отныне будет храниться часть ограниченного тиража. Как выглядят традиционные инструменты хакасов, какие легенды с ними связаны, кто из исполнителей добился наивысшего мастерства исполнения. Всё это наглядно демонстрирует альбом. Яркое подарочное издание выпущено на трёх языках, включая английский. И, по мнению авторов, это достойный продукт, представляющий культуру республики. Проект стал возможным благодаря победе преподавателей в конкурсе президентских грантов. Как вспоминают создатели, работа по изучению традиционной музыки была интересной, а сделали её всего четыре специалиста. Специально для этого гранта были изготовлены музыкальные инструменты редкие, и было заснято очень много фотографий, которые проходили тщательную обработку, и потом вот после этой обработки и после выбора хороших фотографий был сделан альбом. Впервые вошли вот именно для большой аудитории музыкальные инструменты, которые ранее, то есть, нигде не печатались. Ну, если только в научной какой-то литературе, конечно, обыватель это не будет смотреть. А здесь, в этой книге, всё как бы доступно, очень хорошо описано.